Live what you are and don't forget ukuthi uNkulunkulu is the foundation of what you are. Konakele manje, konakele. Okay, ithi indzaba, I am born again. And I don't believe that I'll go to hell, but I'll just ask. Kuthi somebody ukhuluma emanga wasupporta ngelibhayibheli doesn't mean that thing is the truth. Lento iqale, ngiqale ukuthi discover ngika grade 3 ukuthi hayi, ngihlukile. Likewise, sivumelani bantu basukele eveni bete ekhathi ebandleni batowenda bungqola bente emanyala ekhathi ebandleni. Noma ngathiwa ngihlangana nomfundisi eshumayela ngey'tabane, angiphumi ngisho esosontweni because alingihlabi ndawo. Cha kaloku manyala lawo, lawo nje manyala lawo. Because I know indaba yami noNkulunkulu. Phambi kwelibandla bashumayela ini vele? Angeke bazalwane ukuthi utawuzama kuhlala phasi uzame ukupholisha your sin to make it look good in front of people. A sin is a sin. Hayi, njani nje sitabane sithi samukele simakatsi? Sure. Yebo, lithi livi lasimakatse, laba lebabeka lithemba labo kuye bafananiswa nentsaba yaseSiyoni. None of any homosexual person, the transgender, the gays and lesbian, none of them will see God. However, stop quoting the Bible, stop making thina esingakadeliver, as you say we're not delivered yet, usenze sifile ngathi sisesonweni. Ithi indzaba, babuka lingephandle lami kepha abalati lingekhathi lami. Bebangeke bafikele abantu bacaphathe kanje. Bayacaphatha labantu, bayacaphatha. You are serving the devil and they must have their own Bible because they vele for the devil. Akusimpilo, kufa lokho. Ustubborn sathane, bazalwane. And also, I don't believe in homosexual deliverance. They've done this thing of mass transgender to change their gender from female to male or from male to female. So this thing is now in the church because the fact that I'm talking about it now, ngikhuluma ngako because seku-extend kwe-bisex esontweni, sekusekhathi ebandleni ngendlela lokwenteka ngayo, because this kunomuntu nje omunye la is calling him or herself a gay pastor or a lesbian pastor or whatsoever. Sisenkingeni bazalwane, sisenkingeni because the church is being attacked ngale ndlela le. Angeke ukuthi bazalwane kungaphuma abantu from the world bade ebandleni batomokha uNkulunkulu. Bakhona abantu abathi bakhona uNkulunkulu and I'm still wondering ukuthi ngabe which churches are those that allow these people to come and just talk anyhow and just say that God wabadala njengoba abanjalo. So bona they are allowed to be gay, they are allowed to be lesbian, they are allowed to do whatsoever, to change their bodies to whatsoever they want, to have sex male to male, female to female. If you don't read the Bible, you will be lost, and if you don't read the Bible, you'll be taken by these things, ngoba these days it's like it's igcwele kule internet lento le. Kuqala kwaba ama-arguments, nyalo soyabona ukuthi sekuyi-movement. A majority they are going up, bahambela kona because bona they can support their statement, bona they can stand for their ground, and bona they are vocal, bayakhuluma every day. So this is a warning to them and to the Christians as well, because emaKrestu abinzile. I'm not saying that fight them, they are quiet, but I'm saying speak about your God, speak about the word of God. Kumele abantu laba baphenduke because they are very lost, they are lost. You cannot tell me ukuthi umuntu they can just reference a statement nje ubona kahle ukuthi this statement is just rotten, but the reference is from the Bible. Reference something that is dirty, but reference it with the Bible and support it. And umuntu longati and umuntu who doesn't read the Bible will be taken away because ubona ukuthi awuvele lo muntu osupporta with the Bible. So we need to be strong, bazalwane. This thing ayisiko nje, ayikaveli yabakhona. This thing is spiritual. Labantu laba, they are not just doing this thing for their own good. It is a mission, it's a mission. They are working for the devil. Even if they can say bona baphendukile, baphendukele kumuphi Jesu? Baphendukele kumuphi uNkulunkulu? This God lesikhuluma ngaye thina on these churches, noma lesikhuluma ngaye mase siyakholwa, akayivumele lento lengikhuluma lento lengikhuda kunyalo. Akavumeli ukuthi bantu labasikati bathandzane bodwa, labadvuna bathandzane bodwa, bulili lobufanako akubuvumeli bantu tinganuko. Uboke sokufunda Genesis chapter 1 or chapter 19 verse 1 to 11 and see how God did with the Sodom and Gomorrah ngale ncithakalo lekhona lenje, because this thing comes to an extent ukuthi iba normal. Once yaba normal, kufana nemanga bazalwane. Emanga once akhulumeka kaningi, agqwala engqondweni, agcwa kugcina sekunormal, kungase uliqiniso kwawena. Uma ngabe ucala emanga somewhere, owatshela lo munye, owatshela, ugcina sewubhiliva lamanga akho just because unemanga. Kuthi somebody ukhuluma emanga wasupporta ngelibhayibheli doesn't mean that thing is the truth. Uyalimisuse leli bhayibheli and usho ukhombisa to mock God himself. Usho into la ngayisho kahle kahle. You cannot tell me ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda lokho lokwentako. uNkulunkulu bathanda bonke abantu. Yes, God loves everyone, but kubekiwe ukuthi wonke umuntu kumele aphenduke, amade uNkulunkulu, asinziswe. So ngiyasho, none of the homosexuality will see God. None of them. None of any homosexual person, the transgender, the gays and lesbian, none of them will see God. That thing is straightforward, because they are trying to even explain ukuthi why loku. I'm still learning about it. I'm now with a certain group in Johannesburg. I'm now, no, God doesn't care whether ufunza kuphi noma ufundiswa ngubani noma. You have to repent and come to him. Kuthi wena uhamba uyopractice kuphi, waya ku-group wathwathi yayokufundisa ini ini, that doesn't matter, because nabo they are being controlled by the same devil who's controlling you. Kuthi you are possessed, that thing is for the fact that it's clear written on your face that you are possessed. But there is a way out of these things. The only thing that you need to do, you have to see first ukuthi usenkingeni and come out of the problem. See that you are in a problem and see that you need help. But as long as you don't need help, as long as you don't see ukuthi you need help, you will never be helped. And unfortunately, ngive one of you akhuluma athi even kunamake naye lothi yena, "If you go to hell, I will go with you." It's because they don't even know about what is hell kahle kahle. They don't even know ukuthi kahle kahle what is hell. They don't know. You cannot tell somebody ukuthi "I will rather go hell with you." You cannot joke about hell. You cannot joke about heaven. You cannot joke about the spiritual things. If you are serving the devil, it's clear. You don't have to tell us ukuthi you are serving the devil. We see spiritually. You can see that this person is sent by the devil. But my problem is here, kunebazalwane laba labayifuna mbamba isinziso who are not possessed. They will come to this social media and see these things, and they will take them as they are, as tinto tingasiyaphila, because leli vangeli eliphilako liyabaleka from the sources, public sources, from churches, from even now kulelo kukhona khona bo-YouTube. Kumele ngabe lapho liyavela mbamba the word of God, the true gospel. Kuvela kakhulu these things of the devil, and kuphakama kona kakhulu, and it is getting more popular than the word of God, the true gospel. So bazalwane, those who serve God kahle, labantu laba labakhona lamangweni labatibita ngama-transgender, they must see the gospel lakini. They must see the gospel lakini because they are lost. You cannot tell me ukuthi uyayi gay pastor. Labantu labo lobaholako bonke labo, already uhola abantu line. You are recruiting people to go to hell with kahle kahle. That is the mission of the devil, because you cannot tell me ukuthi uhola abantu baholela ebuhleni wena, but uhambe ebumnyameni. You cannot tell me that thing. You cannot. Kokucala ufake tinto leti nje yathi lethi kuthiwa even in the Bible, this thing tekweluka ini ukuthi ungadihlobisi ngaloko kweluka kona. Ngilawuthi uhlobisa ini because wena umduna manje sofuna kuba msikati. Lana lukhuluma ngabantu labasikati, wena udibita. This thing is confusion. This is the time whereby the devil brings confusion to the church of God. Unfortunately, sekusekhathi ebandleni manje, sekusekhathi, because it was better, not that sin is better, it was better makusendekale ngaphandle. Sathi kahle ukuthi when we want to be saved, sibalekele esontweni, noma ngabe besinatha ngaphandle, siyathi ukuthi sibalekela kuphi manje? Esontweni. Nyalo akusabalekeli nhlobo. Utawubalekela kuphi? Because nalesontweni labantu athakubale labantu lona emaklabhini bakhanya esontweni. Utawubaleka usuke eklabhini uye esontweni, you are just wasting your time, because vele labantu lolu nabo lesontweni niklabha nabo, ninatha nabo, nithengisa umtimba nabo. Kunormal, sekunormal these days. The generation lesidala manje, our children, they won't know what the truth, uma ngabe thina bazalwane lesisekhona manje singalimeli livangeli, singemi naNkulunkulu, sithi no to these things, no to all these things letiqhamukako, because kutawuvela kube kunengi botichitha nyalo, sekuvele kunengi kuyintalelwano yekuthi kugcine simbonyeke sonke. Because uma ubuka ukuthi if you welcome these people should come to church. But if we welcome them ukuthi bashumayele phambi kwelibandla, bashumayela ini vele? Which kingdom are they preaching to the congregation? Bashumayela ini? Gays and lesbians will not see the kingdom of God. They will not. Leviticus 18 verse 22: "You shall not lie with a male as a woman. It is abomination." Angeke ulale naye as, because lokho sisabe solo sigceba senta ini. Angeke bazalwane ukuthi utawuzama kuhlala phasi uzame ukupholisha your sin to make it look good in front of people. A sin is a sin. Mangithi mina ungayi lapha esitolo lapha nyalo sekuhalele, bayadubula lapha. Angikuthusi, I'm telling the truth. Mangithi mina don't go lapha eklabhini lapha, batakugwaza noma utaba a victim maybe of sex trafficking, or you will be trafficked, noma utawetshiwa, noma utawugwazwa, noma utawudutshulwa. I'm warning you for the bad things that can come to your life. By doing that thing, hayi ukuthi ngiyakuthusa, because these people, like, they feel like if ubashumayela, you are frightening them. No, the truth is the truth. Noma ngingalikhuluma kanjani, noma ngingalikhuluma, the truth is remain the same nje, it remain the same, aligucuki. Kanjalo naNkulunkulu, bazalwane, akagucuki kule ndlela labeka ngiyo before. Le nto lena bekuyincithakalo lena, ngiyamangala ukuthi very quickly it is now accepted ngendlela sokwenzeka ngayo. Sebayashada, sebayaba nemindeni, sebakha abantwana with their things, temishini leti. They change their, mangabe bekamduna sofuna kuba msikati, ufake amabele, change their private parts, change their skin, their appearance, their voice. For what, bazalwane? For what? Uma singakhumbula kahle, bazalwane, in the beginning when God created man, created the heaven and earth, akhumuntu, wathi it is good. Akashongo ukuthi ke manje ugood, but you can modify yourself to be an alien, you can modify yourself to be a female if you don't. It is good. It's either you're a female or a male. It is good phambi kobuso baNkulunkulu. Siphelele, siphelele, bazalwane. Akashongo ukuthi dependeni, akashongo ukuthi you can paint yourself, utiguqule ube, you can stretch yourself, you can do BBL. He never said so. All those things, bazalwane, tinto tasathane, tinto tasathane, atite tite kulunga lokuvela kuNkulunkulu, tite buhle. All those things, kokutimodifya, kwekuthinta ini, kwekutishintsha, kwekushintsha buso, kwekushintsha umtimba wakho, kwekungeta ini, ufuna kujuba tihlathi, so ufuna kususa ini, kutibhala boma-tattoo, tinto takasathana, tinto takasathana, bazalwane. Asiguqukeni, ebazalwane. I know very well ukuthi there are people who are 100% against of what I'm saying, because mhlambe labanye sebabona ukuthi there is too much debate in Christian, there is too much fighting in Christian, there is too much because of the branding of this thing. Ngikhuluma ngaNkulunkulu mina, bazalwane, ngaNkulunkulu lo wadala lizulu nemhlaba. Ngikhuluma ngaye nyalo, angikhuluma angikhulumeli ukuthi wena uyini, use-apostoli noma ukuphi kuphi. Ngikhulumela nje uNkulunkulu yena yedwa, ngikhulumela yena. He is against all these things that are happening. He is against all these things that are happening. Bantu kumele bahlakaniphe, bayibone into. But it doesn't matter ukuthi umuntu is supporting his point kanganani. Mangabe nje uyaphetha, uyaphetha. Mangabe awukho endleleni yaNkulunkulu, awukho endleleni yaNkulunkulu. Even if you can explain the whole day, if you are wrong, you are wrong. If usebumnyameni, usebumnyameni. You must seek the light. And lenye-ke into, I'm still wondering about these people, because babantu labadzala, because not per se bantu labaphendukile, bantu labadzala bebangayithandi lento le. Mhlambe nabo sebantwana, nabo sebaconvinsekile. Because of what? Hayi ukuthi bacoshene esontweni, but don't allow this spirit to develop kulabantwana, because this thing itawungena bonke labantwana labakhona. This thing is spiritual. And uma ubuka kahle kahle, these people abancane baphi bantu labadzala labakhona? Because lo munye ukhulumile wathi yena bamlahla senawo 6 weeks noma, and then cala lapho yonke ngale confusion ukuthi kwenteke tonke letinto. Akuhambi kahle, bazalwane, akuhambi kahle kakhulu, even nasebandleni. That's my concern kakhulu. Bantu labasetshwaleni batawubalekela kuphi nangabe ebandleni sekuthiwa kunama-gay pastors, ebandleni sekunebantu lekuthiwa gays and lesbians are allowed? God created you to be, no, God created a female, God created a male. Ngci akazange akhulume magama ukuthi wona untaba yi-gay, untaba yi-lesbian, ngida-create wena, then you will change to be. No, because you are that male, there is a purpose for that. That is why confuse abantu, because you are not even living your life. That is why we must wake up. Church, wake up. Sekungenile ebandleni lento. Even nabo labo bafundisi, nabo baba mamfundisi, bani bani, they are now trying to accommodate these people instead of ukuthi babamukele, babashumayele, bashintshe. If they need help, they must basondzele kubo, babaside, bayiyekele yonke lento le. And kwenteke lento even nasemakhaya, ukuthi khute abantu babakho ukuthi lokhu umdvuna, umsikati, lahla imidola, udlala ngemidola, umdvuna, ungakufaki enhloko ukuthi hawu, vele wakhiwe njenge-female. Bendiwa ngini labantwana ukuthi babe nje? Konakele manje, konakele, konakele, because you cannot even, because even the government is protecting these people. My biggest concern is still, ngiyasho, labantu laba sebangena ebandleni. Libandla still libandla, indlu yaNkulunkulu yawo wonke umuntu, but kuhle ukuthi bonke abantu bafike khona for the good purpose, repent and go. And kube kahle kahle namoya waNkulunkulu bekakhona kulamabandla lawo, bebangeke bafike labantu bacaphathe kanje. Bayacaphatha labantu, bayacaphatha. Ngeke ngithi ngokanzimanze mina ngihambe ngiyongena kaDlamini, ngifike kaDlamini ngifune kwenta imithetho yakanzimanze la ngikhathi kaDlamini. Wakubona phi lento lenjalo? Ngisuka kanzimanze ngiya kaDlamini, uma ngifika kaDlamini, ngikhathi kaDlamini kuphilwa impilo yala kusuka kaDlamini. No, la kaDlamini asibinathi tshwala, la kaDlamini asibhemi, la kaDlamini asikhulumi kabi ngalabanye abantu. Kepha mina mangifika la kaDlamini, ngichamuka nale khokhololo wami le ngichamuka nawo le ngiwakanzimane, ngitokwenda la. Likewise, sivumelani bantu basukele eveni bete ekhatsi ebandleni, batowenda bungqola, bente emanyala ekhatsi ebandleni. Basuka ngaphandle, they come here inside the church, batowenda emanyala ekhatsi ebandleni. Kunebafundisi, kunebantu labadzala, kunebatali, kunebantwana here. They are going to get that information, and some of them and most of them, because the devil understands very well ukuthi this time is the end times, and that is when he has to get more souls, many people as possible. So these children, they will take this information as something that is very important and profound to them, and something that defines them as ukuthi vele mangaba ngifuna ukuba i-male, I can cut my breast, ngitente umjida nami, ngifake amakepisi as a male. Kepha ngathi kahle ukuthi mina I'm a female, I was created with a female private part, nginemabele. Why are you changing yourself? Yebo zalwane, avoid this thing, run away from it. Makunebantu ebandleni laNkulunkulu ngaphandle, mangabe you've got your own agenda, and ngiyanyanya lo ngiva ngathi because sekunje ngiva ngathi mangabe ngisondolele ngathi vele promote these things, abasho nje kahle ukuthi these people, we have got a mission for the devil, thina we are serving the devil, because ngiva buhlungu for the innocent souls. Kunebantwana labancane that don't still understand about the gospel. Bayatalwa, batalelwa kule environment lapho khona bakhanza this thing is being preached. Worst of all, sekunemabandla ako. So bangabe vele kunelibandla laloko, vele basho bathi sibasathane thina, you are serving the devil, and they must have their own Bible because they vele ba for the devil. And then laba labakhulako babe aware ukuthi no, laba bayakadevil, laba bayakasathane, bayakaNkulunkulu. Ningabhaci ngelivangeli laNkulunkulu, bazalwane, ningabhaci ngalo, so that kutaba nalo mehluko, nalo mkhathi ukuthi uma sewuphendukile nje, uma ungaphenduki nje, aningaphenduki ngalokhu, mabe niphendukile, niphendukile kumuphi uNkulunkulu? Akusile lengimatiko lo, akusuye bazalwane. Kungcono yathi kungcono kwenta into lo yatiko kunekwenta into longadi ukuthi wena, because sometimes ngeke ngibona ngathi abadi ukuthi bentani nalabo labancane ke. Ngisho ukuthi batawungena kule nto bangadi, bathile ukuthi this is life. Akusimpilo, kufa lokho, kufa. Wake up now. Hey, uyabuya Jesu one day, and niyawutiphendulela ukuthi because labanye benta into bangadi, labanye benta into badi, and labanye ngisho sobatshela baba stubborn, because the devil is stubborn. Athi noma savile ukuthi uNkulunkulu uthini, achubeka abe stubborn, because vele waba stubborn from the start. U-stubborn sathane, bazalwane, uyacina nje, eme nje. The only way you can cast the devil is through the word of God, is through calling Jesus. Asisukumeni, bazalwane, akuhambi kahle, akuhambi kahle, konakele ebandleni, konakele kubo bonke labantu laba. I'm still asking myself, because these people, okay, bona ba angisho ukuthi lisondo labo lemqoka kangako, but basengingaka ngeva basho bathi mina ngikhonta ebandleni lelingikuthi thina lapho vele sima-gays and lesbians, ngikhonta ebandleni. Ngifuna lokutibuta ukuthi ngabe kunabantu labadzala noma vele male youth yodwa lapho, ngoba phela abantu abadzala ngicabanga ukuthi uma umdzala awuhambisani nento lepheceleni, because ukhulile, uphenduke noma kwaphenduka. Abantu abadzala nje ngathi ukuthi ba-straight, ngaphandle uma ngabe umncane usengahludi nakahle. Abantu abadzala ngathi nje ukuthi ba-straight, abavani nento labathi kumanyala, incithakalo kumanyala lawo nje, manyala lawo, kumanyala. Kukahle kwentiwe le ngaphandle kwendlu yaNkulunkulu, akwentiwe khona, kungathiwa sisesontweni uNkulunkulu. Don't support this thing with the Bible, support it with whoever lokusekukhona le LGBTQ la kufuna usuka khona, and support it ngalapho. Kungatoba la, ichubeke indlu yaNkulunkulu, ikhule, abantu labafuna uNkulunkulu bangene, bambone uNkulunkulu. Kwendlule lapho labafundisi labambumbulu baphume nabo le nto yokuthi bangatholakala ukuthi basapota uNkulunkulu noma basapota this thing, because uyabadida abantwana labafuna kwathi liqiniso. Kukhona abantu abafuna liqiniso, bazalwane, la ngaphandle kukhona abantu abafuna kuphenduka ngeliqiniso, bathi abadi ukuthi kufuna bente njani, because nala Christianity kubhacwe ngayo, kuyaliwa, kubhacwe ngale Christianity. Let us stand for the gospel, bazalwane, the true gospel of God. Letintfo leti kube kahle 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 nje bekuthiwa simela uNkulunkulu kahle, bekumele ngabe even nalabantu labathi baphendukile on these channels, bekumele ngabe adikho these things that support the devil. Bekumele ngabe sikhuta against the only thing lesikhuluma ngayo is against the devil. Thine la lesi, thina we are Christian podcast, we are Christian channels, bekufuna ngabe sikhuluma ngelivangeli laNkulunkulu, sikhuluma ngaNkulunkulu wethu, siyamcrusha sathane, simchase away, asisupport yena, asilethe umuntu la asithi akaphakamise another thing that is against God. Siyawubutwa ngale tinto leti, siyawubutwa, siyawubutwa. You are going to read for yourselves Leviticus 18 verse 22. Leviticus 20 verse 13, Genesis 19 verse, uchubeke nje, Genesis 19 chapter 1 verse 11, Romans 1 verse 26 to 27, 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 10. Utawufunda those, uti-understandele wena ukuthi kahle kahle which is which, because sibulawa kungalifunzi libhayibheli, bazalwane. 1 Timothy chapter 1 verse 10, mavesi lawo lengikupha wona so that you can study for yourself and see ukuthi simephi with this thing. Uyabona kusakuchamuka kanje, many of it is coming, many, and the more kuchamuka, the gospel is being suppressed. Uyathi nyalo ubona ngisho ngingabhala something from the kulabo AI lab, like ngicreate, ngifuna create noma nje, let's say I want to create a thumbnail about this thing, ayifuni. It's because vele kwayo yo kwabo kwalelive, bazalwane, kwabo. These people are defending the benefits of their flesh using the, you cannot defend lo mtimba lo, bazalwane. Ujabule, ufuna kujabulisa lo mtimba lo ukuthi mina vele ngingahle nginjena. Nkulunkulu, udefenda this thing for what? Thina silwela umoya, bazalwane. We are fighting for the spirit. Spiritually we are fighting, so I cannot defend my body ukuthi angahle njena, uNkulunkulu angidala nje, because I want to serve tinkhani ukuthi live. No, bazalwane, no. Ngitelwe kabusha. So ngicela kucala lekucaleni ekuthenini ngitelwe kabusha. Ngize ngitalwe kabusha, simo sasekhaya besingasiko lesimnanzi. Insindziso ekhaya yaqala ngami. So ithi indzaba ngisahamba kuleyo journey yensindziso, akukabi melula because bebangithuka left and right and center. So mebangithuka basho ukuthi hayibo, ngima ebandleni ngishumayele ngasimakathe, yingoba kunento uNkulunkulu layibekile kimi. So lento layibekile kimi, kunebantu lengabaphilisa nanoma ngikulesimo lengiso, kepha bakhona abantu lebangasinza ngami nanoma ngikusesimeni lesi nje. Kepha ke akusiko melula, njengoba kungasiko melula kuma epulpiti uyi LGBTQI+ community, yingoba sesibandlululwe kakhulu, sesehlulelwe. Sihamba, ngithi ngihamba nje ngiphuma outside, basho ukuthi ayi, ayikho lento la ikhondako. So injalo nje, but Gift. Sure. You have mentioned about that community, LGBTQI+. Yes. Please define it for us. Okay, L uchaza ukuthi lesbian. So G, L G, G uchaza gay. So onke ke lama category anemagama awo. Lo plus uchaza ukuthi kukhona nalamanye ema category kuyona le gender. So lo community uchaza ukuthi sisonke nje singumndeni. Kepha asivaleli labanye ngephandle. Injalo nje, but Gift. Sure. And then what I wanted to ask is that now we are going to the Bible. What the Bible says about in the situation that we're saying, because this is the most thing maybe that bring judgment. Uma uthi beshumayela bese bathi ayikho le nto. NgokweBhayibheli sithini? How do we define lesi simo okuso? Angisho ithi indzaba lithi live lasimakathe, iSodoma and Gomora yaqalekiswa. Ah, Nkosi yami. So mayiqalekiswa, umfati walothi wabuka emuva. Bebanikwe umyaleto wekuthi bangabuka emuva. Loyobuka emuva uyoguquka abe luswayi. Ithi ke indzaba athi mekabuka emuva waguquka waba liswayi. Wase-ke nemyeni wakhe uyaqhubeka ngoba bebayaletile ukuthi bangabuka emuva. So ilapha ke indzaba, if umntwana atelwe agay, sifanele kumamkela njengoba anjalo. Yebo, livi siyaliva liyasho ukuthi kahle kahle basiqalekiso. Okay. Umuntu oyigay, izwi lithi uqalekisiwe. Lisho njalo ngoba melikhuluma ngeSodoma and Gomora lichaza ukuthi bebalalana babulili bunye. So vele as I am gay Already. already ngawuhlangana nemfloyi man. Eish. So kahle kahle msuthi vele. Livi lithi kepha indzaba nayi ke, my brother Gift. Ukhona yini umdustbin wekulahla umuntu? Bebalalana babulili bunye, so vele as I am gay already. Already ngawuhlangana nemfloyi man. Eish. So kahle kahle msuthi vele livi lithi kepha indzaba nayi ke, my brother Gift. Ukhona yini umdustbin wekulahla umuntu? Eish, okay. Awukho. Mekakhuluma kahle ke Simakadze evini lakhe uthi wotani kimi njengoba njalo, come as you are. So mekathi come as you are, uchaza ukuthi nanoma uyigay, nanoma ustraight, wota njengoba unjalo. Ngoba wamkelekile automatically the more utinikela kuSimakadze. If uNkulunkulu angibeke kulesimo, kusasa angiguqula, yingoba kusuke afuna kubonakalisa bukhulu bakhe ukuthi bakhona, yebo, baphathisiwe futhi imfihlakalo yezulu. Ngoba ithi indzaba emabandleni sibandlululwa ngoba siphathisiwe, sinikiwe. LiBhayibheli singaliqala A up to Z, but inkinga simo lenkiso ngingihlelo babuka sona, abathathi lokuphuma emlonyeni. Injalo ke. Bajonga Good ukuthi Gift. wena uyigay. Yebo. Then after that they conclude about that. Babuka lokhu, and futhi ke lokumangalisako, libandla kanye nebafundisi kanye netinqikukati nabo bayajaja. Libese-ke liyangiqaka ke lento, ibese seyangiqaka kuthi uthi wamkele Simakadze, kepha mawamkele lento so uyakhona kujaja njani? Ngoba umehluleli, lithi livi laSimakadze, umehluleli munye, munye kuphela. Asikanikwa i-authority yokuthi mesibona umuntu aswele sithi ayivele weswele. Asikanikwa i-authority yokuthi mesimbona umuntu kuthi ugay sivele sisho ukuthi hayi, vele unjena. But umehluleli munye kuphela. Lokubuhlungu ke, brother Gift, ithi indzaba, lithi livi laSimakadze, if ude luthando ufananiswa nensimbi lenqenqethako. Why iqhaza luthando, bhuti? Yingoba ungashumayela, uprofethe, wente konke, uthandazele abantu baphile, but melingekho lithando ufananiswa nensimbi lenqenqethako. So the more ujudge, ubonakala njengemuntu lotelithando. So usendani ke, my brother? Eish. Usemelene epulpiti? Eish. Usakhona wena kukhipha emagama emlonyeni wakho ukuthi hayi, bani unjena mosivele? Msuthe luthando lapha lukho. Kanti uthando ufanele kuthande noma uyigay. Yebo. Sure. So then I'm asking myself, because most of the time you have mentioned that iSodoma neGomora, it was cursed. And also kuba nento ukuthi this lo moya ubugay, it's demonic. It's an evil spirit. How do you agree with that? Ukuthi lo moya ubugay is demonic, and how do you say to people who are saying no, lo moya umoya omubi lo, need to cast it out, need to be delivered from that spirit? Ithi indzaba angathi ukuthi yini bantu bafocusa kugender. How dare you take my identity away from me, because this is who God made me to be. Throughout high school, are you already living life as a transgender woman? My present mother, umuntu okuma wami namhlanje sengihlala naye. To my surprise, that woman is a pastor, and she has lost most of abangani bakhe in the ministry because of me. She's a community leader, and she has Because she lost loved you. Yeah, she loves me, and she told me, even now, she said, go there, be proud of who you are, and remember ukuthi even though people come to me and say you are possessed, I'd rather go to hell with you, and I'm stuck with you. You are Come my on, child. Come on. So that woman taught me ukuthi I've always had this thing ukuthi I'm queer and I'm Christian, but as soon as empilweni yami, he gave me, it's like he written a permission. Kimi ukuthi I have to go there and embrace who I am in the pulpits, inside endlini kaNkulunkulu, because the moment I started shifting away from my identity, I also shifted from God. But immediately when ubaba wami engimolda and told me ukuthi you are who you are, live what you are, and don't forget ukuthi uNkulunkulu is the foundation of what you are. And then after ngihlezi ngicabanga lento ayisho kimi, that's where I see myself being too much grounded into a Christian faith that I am in. Yeah. You're saying to me that when I started trying to please people, if I started performing that I'm not a transgender woman, then I'm ripped away of my identity in God because now I'm faking it. And I'm not being truthful to God. So there is no relationship with God if I'm not being true to who I am. Am I getting it correctly? Yes. Forced homosexuality, and in the Bible it says homosexual. So I don't know, maybe is it forced homosexuality or what? So I'm still finding a revelation lapho, but Do you believe that the reason you are so free is because you are living your truth even in your gender identity? Yes, I do believe that, and I live beyond truth because one thing that people and the church should be condemning is sleeping around. I'm one person who will say I live truly and I live according to God's will because I don't sleep around. I do believe in the saying that sex before marriage is a sin. I do what God says I must do. Unless they will quote the Bible, Leviticus, and say this is one thing that I will do, and I don't believe that I'll go to hell, but I just answer lowo muntu loyo ngendlela yokuthi ngibuyisele lezwi lelo kuye and be like, if I go to hell, ngizohamba nawe because uzele ingane and awukashadi. And why does my sin have to be the most It's the biggest sinful one. Thing kuyo yonke isin? Because the Bible says every sin is a sin and isimo nesono siyalingana, kodwa mina nawe njengoba sihleli kanje manje, you are able to judge me because I'm trans and you are not married, but you have kids, different fathers with different nations and tribes, which is also not biblical. So why does my sin have to be more sinful than yours? Yeah. I asked Ino Matichane a few months ago, who sat on that chair. Ino detransitioned from being a transgender woman and is now back to being a man as per birth, right? As per the identity he was assigned at birth of being a heterosexual male. And I asked ukuthi, do you believe your queerness was a sin? Do you believe queerness is a sin? I don't believe queerness is a sin because if it was, as much as I'm praising God, I think I have around 6 years of praising God, He would have delivered me a long time ago. And also, I don't believe in homosexual deliverance. I'm not saying I'm against it, and everyone ozobukela, please don't come for me. I'm still young. I've watched a lot of. I grew up in church, and I've watched a lot of people claiming to be delivered against Their queerness. Queerness. Yeah. Uyabuya. I was in a conversation on a live TikTok with uTeboho, the newly delivered one, lo o busy nezwi laNkulunkulu manje, uBrother T, and I was like, bengi live now. I was like, you believe you're delivered, right? And we thank God for that. However, stop quoting the Bible. Stop making thina esingakadeliver, as you say we're not delivered yet, usenze sifile ngathi sisesonweni, and noma ngathi usenza ngathi sifile sisesonweni, me, I don't feel like there was no time whereby I, even now, before I came here, bengilalele uPastor Majozi. He was preaching the word of God and he was like, itabana ngizifuna esontweni lami. I was like, I'm not against everything. Noma ngathiwa ngihlangana nomfundisi eshumayela ngey'tabane, angiphumi ngisho esontweni because alingihlabi indawo, because I know indaba yami noNkulunkulu ukuthi ibhekephi, and I know who God is in my life, because the very same people who claim to serve Jesus, who claim to serve God, are the very same people abenza ukuthi ibandla namhlanje lingagcwali. Asithathe lento le, ngikhuliswa umuntu manje oba umfundisi for almost the rest of her life. And ngimbuza ukuthi isonto lanamhlanje, ibandla lanamhlanje liyafana la izolo yini? Alifani.